Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam, tsoom txiv, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Es zoo siab kawg nkaus nyob li lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav muab coj los piav tham txoj me dab neeg Maum Nyaj Lwj uas nyob li Maum Nyaj Lwj ntu ntawm no, ces kuj yuav yog Maum Nyaj Lwj ntu 265 kiag lawm thiab. Thiab nyob li ntu ntawm no los kuj yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom phooj ywg. Es yog li no, cia rau kuv muab tham xws li nram qab no rau peb sawv daws tau mloog mus li ib nyuag pliag. Yog li txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg peb sawv daws los mus nrog kuv koom mloog ntu ntawm no thaum pib no mus kom txog rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv yuav muab ntu ntawm no tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Ua tsaug ntau. Thaum lub sij hawm uas cov kwv tij tsov los nyob rau hauv lub zos Txooj Suab no, lub zos no tsis muaj pes tsawg yim, thaj tsam li ntawm kaum tawm nyuag yim ntawd xwb. Ces cov kwv tij tsov no kuj los so nyob rau hauv no. Lawv txawm txia ua cov tib neeg los so nyob rau hauv ib tug kwv tij lub npe hu ua Tooj no lub tsev. Txhua txhua hmo pw mas tus thawj coj ntawm lawv cov kwv tij tsov no yeej hais rau tus tswv tsev uas yog Tooj hais tias kom Tooj nkawd ob niam txiv txhob sawv los xauj lawv cov kwv tij, tsam ces Tooj nkawd ho txaj muag. Ces Tooj kuj hnov tau hais tias yog ib qho uas txawv kawg nkaus. Muaj ib tag kis thaum no cov kwv tij no lawv twb faib ua ob pab hais tias yuav mus ua lag ua luam nyob rau ob lub zos ob sab ntawm no. Tiam sis qhov tseeb tiag ces tus thawj coj uas yog Yawg Ntxoov Kab tau txib kom nws cov thwj tim lossis nws cov mej zeeg mus tos kev, tos Maum Nyaj Lwj kev lawm xwb. Tiam sis nws kuj dag hais tias yog xav mus ua lag ua luam no. Ces thaum no lauj, tag kis no tshuav Ntxoov Kab thiab nws ob tug mej zeeg uas nws ntseeg siab thiab yog ob tug uas txuj siab dua cov nyob nrog ntawm nws ob sab tas li, uas yog Los Lauj thiab Los Lwm nkawd. Ces nyob los muaj ib tag kis tus tswv tsev uas yog Tooj ntawd nws pheej xav hais tias, ab, Ntxoov Kab pheej hais li ntawd tas li es yog muaj dab tsi tiag? Ces peb ua neeg nyob mas thaum lawv tsis txwv koj mas zoo yam li kuj tsis luaj twg, tiam sis muaj neeg txwv hais tias kom txhob ua yam ntawd no mas haj yam ua rau koj xav paub thiab xav sim. Zoo nkaus pheej tshuav ib lo lus daig nrheev hauv nruab siab khawb khuav kom yus ua yam ntawd. Ces tag kis ntawd Tooj sawv ntxov ntxov qaib tsis tau quaj los saib los xauj ces Tooj thiaj li paub thiaj li pom tus ko tw tsov. Thaum no Tooj paub hais tias, ub, qhov uas tus yawg Ntxoov Kab tsis pub Tooj sawv los saib mas qhov tseeb tiag lawv cov kwv tij no yog tib co kwv tij tsov nkaus xwb. Qhov uas lawv los pw hauv Tooj tsev tau peb hmo no Tooj ua npau suav phem tas li xwb los yog vim yog lawv cov kwv tij no yog tib co niag tsov xwb lauj. Ces thaum no Tooj tsis tau luag lauj, Tooj mas tshee nyuj hnyo ho los zis hauv ris tag maj mam nyas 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 nkag tau rau hauv txaj lawm xwb. Ces Tooj tsis kav ua ib suab nrov li ntag. Tag kis ntawd ces Tooj tsis hais tias ncaj nraim mus rau pem tej kwv tej tij es mus hlawv xyab thaiv dab txeeg dab qus tso mam li tham qhia rau tej kwv tej tij xwb. Tiam sis Tooj ho cab kiag Tooj poj niam nkawd npaj zoj zeeg yuav mus teb no ntag. Es Tooj npaj qhov hais tias mus txog tom tej hav fab dhau hauv tsev no deb lawm, Tooj mam li tham qhia Tooj poj niam no lauj. Ces mus txog ntua hnub no Tooj nkawd npaj mus teb no ces mus dhau kiag rau tom ntug zos xwb ntag. Tooj txawm tham kiag rau Tooj poj niam hais tias, koj niam lauj, zaum no wb yug tau tsov lawm, tsov tuaj ua qhua rau hauv wb tsev lawm ces nyuaj lauj koj niam lauj. Ces Tooj poj niam thiaj li hais tias, koj txiv, koj hais dab tsi li ko? Tooj thiaj li piav tsuj tsuav tag nrho txhua tsav txhua yam rau Tooj poj niam hais tias tag kis ntawd Tooj sawv los ces Tooj pom li ntawd, thiab qhov tus yawg Ntxoov Kav niaj tag kis hais li ntawd rau Tooj mas tej zaum ntshe lawv yog tsov xwb lauj. Ces nkawd sawv los cov tsov no twb yeej sawv tag ua ntej lawm, Ho nkawd pw los pw ua ntej, cov tsov no mas pw lawv qab xwb ces ntshe nkawd tsis pom, qhov tseeb tiag ntshe yog cov niag tsov xwb. Thaum no ces tus poj niam thiaj li hais tias, Ua koj txiv, yog hais tias cov ntawd yog tsov xwb es wb yuav ua li cas? Wb niaj hmo pw nrog cov niag tsov nyob koom ib tse xwb, zoo li wb yuav ua li cas lauj? Tooj thiaj li hais tias, Koj niam na, hnub no wb kav tsij rov qab mus tsev kom lig lig kom cov niag tsov pw tag, ces wb mus zes taws kiag rau lub niag tsev xwb ntag. Kuv twb muab tej khoom tseem ceeb, tej nyiaj tej txiaj kuv twb muab sau tuaj tag lawm. Koj lim txhob khuv xim, tej khoom ntawd tsis tseem ceeb npaum wb txoj sia. Tso wb muab lub tsev hlawv kiag kom cov niag tsov kub hnyiab kom tag nrho lub niag vaj tse mus. Ces thaum no niam Tooj los sis Tooj tus poj niam txawm hais rau Tooj hais tias, Koj txiv, ua zoo xav tso lub tsev, yog lub tsev uas niam thiab txiv tseg rau wb, cov niag tsov xwb tsis tsim nyog yuav muab tsev hlawv, ces cia wb mus sab laj rau cov kwv tij tsov. Tooj thiaj li xav xav ces Tooj thiaj li hais tias, Ua li ntawd, yog li ntawd ces wb mus teb tso ib nyuag pliag wb rov qab los, los mus sab laj rau cov kwv tij. Ces Tooj nkawd ob niam txiv txawm sib sib sab laj li ntawd taug kev tuaj mus teb lawm lauj. Ua ciav nyob rau puag nram qab nkauj npua, cov niag npua mas ntshai ntshai, yawg Ntxoov Kav tag zog, yawg Ntxoov Kav mus zaum rau nram qab nkauj npua, ntsia tuaj mus rau cov niag npua nyob hauv lub nkuaj mas ib sij taum nplaig nkawd nkuaj ib lwm xwb ntag. Ua ciav tib pliag zog pom kiag dub muag zoog los nres zog rau pem yawg Ntxoov Kav hauv ntej ntag. Tib tug dub nciab, ho qhov muag hlaws hlo, qhov muag ntsuj luj, rau tes rau taw ntev ntev tag zog. Txij nkaus qhov hauv caug ntawd xwb tib tug plaub hau ntxhov nphoov, ho plaub hau mos mos dub nciab, txawm hais rau yawg Ntxoov Kav hais tias, Yawg, zaum no luag paub peb lawm. Nej tsis yuav kuv hais, zaum no niag neeg paub peb lawm mas peb yuav nyob tsis tau lawm lauj, peb yuav tau tsiv mus nyob hav zoov lawm xwb. Yawg Ntxoov Kav thiaj li hais tias, Niag me, koj hais li ko, koj hais tias luag paub peb lawm, es koj ho paub tau li cas? Ces niag nyuam poj ntxoog thiaj li hais rau yawg Ntxoov Kav hais tias nws hnov niag neeg thiab niag neeg tus poj niam sib tham li ntawd. Ces vim yog Tooj nkawd tsis los hlawv xyab tham hauv tsev, ho nkawd ob leeg mus tham nyob rau nruab zoov nruab tsuag, ces dab ntxoog dab tsov thiaj li hnov nkawd tej lus lauj. Thaum no yawg Ntxoov Kav thiaj li hais tias, Tsis tau, yog peb yuav mus nyob nruab zoov nruab tsuag mas Maum Nyaj Lwj nws yeej paub peb tag lawm. Peb tej laj lim tswv yim tsis muaj pes tsawg lub. Ces yog thaum Maum Nyaj Lwj los txog rau hauv lub zos no peb yuav kov tsis yeej Maum Nyaj Lwj mas peb yuav tsum nyob hauv zos no tos ua ntej. Yog hais tias ho tos tau kev, ho txov tau Maum Nyaj Lwj ua ntej lawm los thiaj li haj yam zoo. Tiam sis ho yog hais tias ho txov tsis tau Maum Nyaj Lwj, es Maum Nyaj Lwj ho los tau rau hauv zos no lawm los nws thiaj li yuav tsis nco qab quav ntsej peb. Mas thaum no peb mam li nrhiav lub zoo fwv tsam, ntsiag tos lub sij hawm Maum Nyaj Lwj tsis ceev faj xwb, peb yuav tawm hauv zos no mus tsis tau. Ces thaum no lauj, lawv peb leeg, Los Lwm thiab Los Lauj nkawd, Cia ua li no yawg, cia rau kuv mam li mus muab tooj khaws. Los Lwm los hais tias cia rau kuv mam li ua tus khaws, Los Lauj los hais tias cia rau kuv mam ua tus khaws. Yawg Ntxoov Kav thiaj li hais tias cia ua li no, tsam no Tooj thiab Tooj poj niam nkawd ob leeg twb paub tag nrho lawm ces neb mus muab nkawd ob niam txiv no khaws kom tag nrho na. Neb mus muab nkawd khaws tsuag tsuag tag nrho, tsis txhob ua ntev ua ntau, cia li maj nroos rov qab los tsam luag paub hais tias yog neb thiab. Ces thaum ntawd Los Lauj thiab Los Lwm nkawd thiaj li hais tias ua li ntawd. Ces nkawd ob leeg thiaj li xaub hlua rau nram hav fab txaij zaws ua kiag ob tug tsov lawm ntag. Thaum no lauj, Tooj thiab Tooj poj niam nkawd hais tias yuav tuaj mus kom txog teb no, tiam sis Tooj xav xav ces Tooj ho xav zog hais tias kav liam, cia rov qab los mus rau nram cov kwv tij tso, los mus sab laj rau cov kwv tij saib yuav ua li cas rau lawv cov tsov no. Vim rau qhov hais tias nkawd tsis qab siab mus liaj mus teb li lawm, thiab ntshai kawg nkaus tsam pliag ces cov tsov ntawd lam raws qab tuaj. Ces Tooj thiaj li hais tias cia ua li no koj niam, wb txiav tsuag tsuag ib leeg ob peb tug kav tsawb kwv rau saum nraub qaum coj mus pub npua xwb tso, wb rov qab tso, wb mam li mus sab laj rau cov kwv tij. Ces Tooj poj niam thiaj li hais tias koj txiv, ua li ntawd los mas kuv los yeej tsis tau luag tib yam nkaus thiab ces cia wb txiav kav tsawb tsov rov qab xwb lauj. Ces nkawd ob me niam txiv txawm nce zog rau pem qaum kev xwb ntag. Ob tug tsov twb txaij zees tuaj txog ntawd ces twb hla kiag kev ntawd ua rau pom duav ntev ncub txaij zees hauv plawv kev dhau plaws rau sab pem xwb ntag. Ces ua ciav tos nco Tooj poj niam tseem saib saib rau Tooj tab tom txiav txiav kav tsawb xwb ua ciav pom qab plab dawb lias hov tab daj rhuv txaij zees teb txawm qia pem los mov nkaus Tooj ntsiab tho ntawm Tooj xwb qwb nrov poog rau nram hav zog no ncho ob teg ua nws Tooj siav tu nrho xwb lauj. Niam Tooj ces qw tawg ntho tam sim ntawd ua ciav txawm siv ib tug daj li los mos nkaus niam Tooj ntsiab ntho ntawm caj pas. Ob tug tsov muab tom tsuag tsuag luag zog dhau kev ntxees toj ntawd los rau pem toj no. Ces tom thawj hais tias muaj ob niam txiv thiab ho tab tom mus pub npua nyob rau nraum teb ces nyuam qhuav los txog ntawd. Ub, nkawd hnov suab qw ces nkawd txawm khiav tso sab ntawd los txog ntua nram hav no, ua ciav pom luag nrov zig zawg ntawd rau pem toj. Nkawd saib zoj nrab qaum txaij zees tiaj ntees ob tug niag tsov loj li loj lauj. Ces tus leej txiv qw tawg ntho thiab thau zog nws rab phom coj los tua kiag tib phom, suab nrov paj ua nws cov suab nrov khij rhuaj rau sab tid lawm xwb. Tsis paub hais tias xyov raug los tsis raug li, ces ob niag tsov cia li dhia daj li lawm lauj. Nkawd ob me niam txiv yeej tsis saib hais tias yog leej twg li ntag, ntshai dhau lawm ces khiav tso sab ntws ntawd muab kawm tso plhuav rau hauv kev ces khiav tso sab ntws los mus lawm. Nkawd khiav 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 los txog ntua rau puag nram zos no, ces mam li los qw rau cov kwv tij tej neeg zej neeg zos hais tias tsov tom neeg nyob rau puag pem kev pem lawm. Thaum no lauj, lawv sawv daws mam li ua vig ua voog. Ces thaum no yawg Ntxoov Kav mam li ua txuj tawm vig voog los thiab. Yawg Ntxoov Kav thiaj li hais tias yog muaj dab tsi yawg hluas. Ces thaum ntawd tus kwv tij ntawd thiaj li hais tias ub, tsis tau lawm lauj, tsov tom peb li neeg rau puag pem kev pem lawm, tsis paub hais tias yog leej twg li, mas peb sawv daws nyias kav tsij npaj phom na, muaj dab tsi los yeej meem npaj, peb yuav mus raws nrhiav mus raws tua ntag na. Ua koj ob tug mej zeeg koj ob tug kwv tij ne dua twg lawm? Ces yawg Ntxoov Kav thiaj li hais tias ub, kuv tseem txib kom nkawd mus kwv taws lawm, nyaj ib nyuag pliag no nkawd yuav los lawm. Hais tag nrho li ntawd xwb, ces Los Lauj thiab Los Lwm nkawd twb kwv ib leeg ib yav cav taws qhuav los tshwm plaws rau nram qab khav lawm ntag. Ob tug mas sab kawg nkaus, muab yav cav taws coj los tso nrov tib toog. Ces yawg Ntxoov Kav thiaj li ncaj nraim mus rau nram nkawd thiab hais tias neb mus ua cas ntev ua luaj li, tsov tom neeg hauv zos no lawm, tso neb kav tsij npaj peb nrog lawv mus nrhiav seb yog leej twg. Ces yawg Ntxoov Kav mas cuab khw kawg nkaus ua rau cov neeg nyob hauv zej hauv zos yeej tsis xoom xais li hais tias yuav yog lawv. Thaum no ces lawv thiaj li npaj vig voog muab thaj tsam li ntawm 10 tawm leej txiv neej yawg ntawd. Cov neeg nyob hauv zej zog no ib txhia kuj tsis nyob tag lawm, tiam sis lawv kuj npaj npaj tau 10 tawm leej txiv neej yawg ntawd ces lawv txawm ncaj nraim nrog rau yawg Ntxoov Kav thiab yawg ob tug mej zeeg ntawd lawv ncaj qha tuaj mus txog ntua rau pem toj no. Ua ciav txij kiag rau ntawm qhov uas ob niag txiv ntawd tua phom es ob niag tsov khiav lawm ces yeej tsis los kov ntxiv li lawm ntag. Ub, Tooj thiab Tooj nkawd ob niam txiv nkawd tuag kiag lawm lauj. Tsis pom qab ua txoj twg ces cov kwv tij thiaj li coj Tooj nkawd ob niam txiv coj los ntas dab ntas qhua, muab Tooj nkawd tej tsiaj tej txhu, tej nyiaj tej txiaj coj los ntas nkawd ob lub ntees no nyob rau hauv Tooj tsev tau ob hmo xwb, ces deb tom tom tsauj zias rau txhua txhia qhov chaw, ho yeej txias li txias xwb tsis tau luag li lauj. Ces lawv muab Tooj nkawd pam tau ob hmo xwb lawv kuj muab zais kiag lawm. Thaum no nyob li ntawd Maum Nyaj Lwj thiab Theev Mam nrog rau Tswb lawv rov qab los mus. Maum Nyaj Lwj thiaj li tau hais rau Tswb thiab Theev Mam nkawd hais tias, no yog ib co dab tsov uas phem kawg nkaus, lawv txhob txwm tuaj ntawm no txhawm rau qhov yuav txov kov tau kuv. Mas ntsia raws li tej xwm txheej uas tau tshwm sim rau peb no, cov tsov no tsis tau tas li ntawm no thiab zoo yam li lawv tsum muaj ib tug thawj coj. Ces thaum no Theev Mam thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, xib fwb, vim li cas koj thiaj li paub li ntawm ko thiab vim li cas koj thiaj li ntseeg li ntawm ko? Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau Theev Mam thiab Tswb nkawd hais tias, tag nrho cov tsov lossis ob tug dab tsov uas kuv tua los ntawd, tsis muaj ib tug twg yuav heev tshaj ib tug li. Qhia tau hais tias tseem tshuav tus thawj uas heev tshaj li nkawd lawm thiab, thiab tej zaum yuav tsis tau tag rau ib ob tug no xwb. Mas peb kav tsij maj nroos mus kom txog hauv zos, mus tshwm hauv zos mas peb thiaj li tsis ntsib kev phom sij na. Ces nyob rau hmo no lawv txawm los pw nyob rau ntawm ib tug kwj ha. Dheev Mas thiab Tswb nkawd thiaj li noog thiab thov kom Maum Nyaj Lwm qhia txog cov txuj ci tso nyuj ciab zeb ntaim ntawd rau nkawd thiab, tsam ces tej thaum nkawd ntsib tej qho xwm txheej txawv txav thiaj li yuav tau siv. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias qhia rau nkawd los tau kawg, tiam sis lub sij hawm ib hmo no xwb ntshe nkawd yuav kawm tsis tau. Ces tam sim no cia kom lawv mus txog hauv zej hauv zos mus nrhiav kom tau zoo chaw tso, cuab kom tim Maum Nyaj Lwm mam li qhia rau nkawd. Ces nyob rau hmo no Maum Nyaj Lwm thiaj li rauv ib lub cub tawg loj loj tag zog, nws txawm dig tau peb lub pob zeb luaj nkaus li ob lub nrig sib puab ntawd coj los pov rau hauv qhov cub. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li muab kiag nws rab ntaj coj los ntxig kiag rau hauv qhov cub ntxiv thiab ntag. Maum Nyaj Lwm yeej paub lawm hais tias hmo no yuav tsum muaj dab tsi txawv txav xwb xwb li, vim rau qhov hais tias nws yeej ntseeg hais tias cov tsov uas yuav los tos nws kev ntawd tsis tau tag rau ob tug ntawd thiab tus poj dab ntawd xwb. Ces thaum no lauj, ua ciav Maum Nyaj Lwm zaum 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 ntawd ib nyuag pliag zog, nws hnov zoo yam li nws tus kheej tsaug tsaug tag zog, ncaws nruj nris yuav tsaug zog yuav tsaug zog tiag tiag li. Maum Nyaj Lwm ua tiag tswj nws tus kheej kom txhob tsaug zog. Ua ciav tos nco nws hnov nws looj hlias zoo yam li tsaug zog kiag lawm ntag, tiam sis mas Maum Nyaj Lwm hnov xob vog ua rau nws cov plaub xov qwb tsa rhib, Maum Nyaj Lwm tsim dheev los, nws mam li saib zoj rau nram qab cub ua ciav txawm siv zaum tib pob nrad lawm ntag. Yog ib tug txiv neej yawg, ntawd mas yog ib tug txiv tsev thaum ua neej nyob mas yog ib tug neeg ntse thiab txawj tham lus kawg nkaus, yog ib tug neeg coj lus tog tham lus txiav plaub ntug los kwv tij yuav, kwv tij neej tsa muaj plaub muaj ntug qhov twg los yeej yog tus no mus hais xwb. Ces cov tsov twb los muaj plaub tug, tiam sis tus yawg no hais tias cia rau nws los tham ua ntej tso, nws los haub los ntxias ua ntej tso, thiab nws los nrog Maum Nyaj Lwm sib zam lus ua ntej tso, yog hais tias tsis yeej tiag lawv mam li tawm los sib dag sib zog. Ces Maum Nyaj Lwm txawm hais kiag rau tus txiv neej tus txiv tsev ntawd hais tias, kwv tij, koj muaj txuj muaj ci ces kav tsij siv txuj siv ci xwb, tsis tas yuav los nti ntsej nti muag, los yeej siv ua tus ub tus no li ntawm ko, rua plhu rau lub teb lub chaw lub ntuj lub teb. Thaum no ces tus txiv tsev ntawd thiaj li hais tias, kuv tsis tau yeem ua tus ub tus no, no yeej yog kuv lub cev thaum ua neej nyob tiag. Kuv lub npe hu ua Paj Kaub no, mas kuv hais rau koj na, kuv los no, kuv qhia koj paub hais tias peb los muaj plaub kwv tij, mas koj yuav tawm tsam tsis yeej peb, tiam sis peb yuav tsis xav sib dag sib zog. Thaum ua neej nyob kuv yeej yog ib tug neeg coj lus thoob tsib tog nrog, mas kuv xav hais tias koj kuj yog ib tug neeg muaj txiaj ntsig rau cov kwv tij Hmoob thiab, kuv thiaj li los hais rau koj hais tias koj tsis txhob los txhav peb kev nawb, vim peb txiv yawg, mas txiv yawg yuav tsim teb tsim chaw tsim haiv. Nyob rau rooj teb no yog tsis muaj peb mas ntshe peb cov Hmoob yuav nyob tsis tau, vim luag mab sua daum, luag siab phem siab tsis ncaj, luag saib tsis taus thiab tsis hlub peb cov Hmoob. Mas yuav tsum yog muaj peb cov no sawv los tiv thaiv thiab sawv los ciaj haiv mas thiaj li yuav tau xwb. Mas koj tsis txhob los txhav peb txoj kev, yog tsis li ntawd kuv yuav tso kuv peb kwv tij peb los muab koj ntxuav ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, tus sim zeej dab tsi kuv thiaj li yuav tso rau nej ua phem thiab caij tsuj peb cov kwv tij Hmoob? Nej hais tias nej yuav tsim haiv tsim kom muaj pab muaj pawg rhawv teb chaws, tiam sis nej yog dab yog tsov xwb. Luag mab sua, luag tswv teb tswv chaw, luag yuav tsis lees txais nej, yuav tsis zam txoj kev rau nej ua li ntawm nej. Kuv los ib yam nkaus yuav tsis cia rau nej caij tsuj cov kwv tij Hmoob. Nej hais tias nej ua ncaj ua ncees, tiam sis nej tos luag neeg, noj luag nqaij, tos luag tsiaj noj luag txhuv, nej twb tsis tau hais luag ib los hais tias luag yeem los tsis yeem li. Mas no tsis yog txoj kev ncaj ncees lawm. Paj Kaub thiaj li hais tias, peb noj luag li los peb ua txhawm rau luag xwb, peb noj luag tug los peb rhawv lub teb chaws rau luag nyob xwb. Lub zej zog twg yog hais tias mab sua luag nyob, luag tsis hlub Hmoob, peb yuav txov luag. koj luag ntshai txhob ua phem tau rau peb cov Hmoob, txhob ua saib tsis taus peb cov Hmoob. Koj mus lawm koj ib rooj ntuj koj twb tsis pom peb Hmoob li kev txom nyem, mas koj tsis txhob los tav peb kev, tsis txhob los txhav peb li ntawm ko. Mus Nyob Lwm thiaj li hais tias kev tsis ncaj ncees yuav tsum daws los ntawm kev ncaj ncees, hluav taws tua hluav taws tsis tuag. Luag ua phem tsis tau txhav hais tias yuav tsum ua phem rov qab rau luag. Yog tsis li ntawd txawm nej tsim tau teb tau chaw los lub teb chaws yuav tsis thaj yeeb. Ces Npliaj Kaub thiaj li hais tias, kuv xav hais tias txawm wb yuav tham ib hmo los ntshe yuav tham tsis tag. Ces cia ua li ntawm no, wb yog txiv neej yawg tib yam nkaus, tsis xav sib dag sib zog, vim koj los muaj neeg kuv los muaj kuv neeg. Ces cia wb los txhiaj txhais, yog hais tias kuv txhiaj koj txhais tau, ces koj dim. Tiam sis yog hais tias leej twg swb ces leej twg yuav tsum tau thim rov qab. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias ua li ntawd kiag. Yog li ces cia rau koj pib ua ntej. Thaum no Paj Kaub thiaj li hais kiag rau Maum Nyaj Lwm hais tias, koj twv seb dab tsi siab tshaj ntuj. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias tib neeg tus plaub muag xwb. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau Paj Kaub hais tias, koj twv seb dab tsi tsis muaj qhov ncauj tiam sis txawj cem, tsis muaj kaus hniav txawm sis txawj noj txawj kaw, tsis muaj tis muaj tw tiam sis txawj ya, yog dab tsi? Ces thaum no Paj Kaub txawm tig xam pes lees rau ub rau no, xav mus xav los xav zoj lawm ntev loo. Ces Paj Kaub thiaj li hais tias nws yog cua xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias koj tshaj li kawg. Ces Paj Kaub thiaj li hais tias zaum no kuv txhiaj koj txhais na, koj twv dab tsi tsis muaj hau vov, tsis muaj ntsia liaj, tiam sis ho ntim tau nyiaj tau kub rau hauv yam ntom nti, tsis muaj chaw qhib tsis muaj chaw ntxig, nws yog dab tsi? Thaum no lub Maum Nyaj Lwm xav mus xav los lawm ntev loo, ces Maum Nyaj Lwm thiaj li teb hais tias ntawd yog lub qe xwb. Thaum no lub qhov cub twb tuag tas tshuav cov ncaig liab, cov ncaig liab pes vog lawm xwb. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias zaum no cia rau kuv txhiaj rau koj txhais, koj twv seb dab tsi tsis muaj tes tsis muaj taw, tsis muaj qhov ncauj tsis muaj qhov muag, tiam sis txhiab niaj pua xyoo tsis txawj tuag, noj tag hlau noj tag tooj, noj tag nyiaj noj tag kub noj tag puas tsav puas yam. Thaum no lub Paj Kaub xav mus xav los lawm ntev loo, nws xav li cas los xav tsis tawm lub. Paj Kaub xav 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 ntev loo, Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias Paj Kaub, koj cia li nyoos swb xwb. Thaum no Paj Kaub xav li cas los xav tsis tawm lauj. Ces Paj Kaub thiaj li hais tias zaum no kuv swb koj, tiam sis kuv muaj ib nqi yuav muab rau koj twv thiab. Koj xav seb, puag thaum ntuj tsim teb raug los qaib yug ua ntej los qe yug ua ntej? Paj Kaub, koj lo lus txhiaj txhais ntawm ko zoo tsis txawv yam li koj kom kuv twv seb koj yuav ntxeev qab tes los qaum tes rau kuv xwb. Nws tsis yog ib lo lus txhiaj txhais uas ncaj ncees. Txawm noog txog qhov twg los tsis muaj tus yeej tus swb, txhiab niaj pua xyoo tsis muaj tus twv rog. Paj Kaub thiaj li hais tias yog li ntawd ces txhais tau hais tias koj swb lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias Paj Kaub, yog koj hais li ntawd ko, ces cia ua li ntawm no, kuv rab ntaj no kuv yeej muab rhais rau qhov cub no los ntev lawm. Yog hais tias koj rho tau kuv rab ntaj ntawm no, ces koj txiav kuv caj dab, ho yog koj rho tsis tau ces kuv txiav koj caj dab xwb. Thaum no lub Paj Kaub saib zoj rab nyuag ntaj rhais rau ntawm cov niag hmoov tshauv xwb, ces Paj Kaub thiaj li nyooj lawm thiab hais tias li ko los tau kawg. Paj Kaub ncav zog tes los ntsiab ntho Maum Nyaj Lwm rab ntaj, ob diaj ob tsa los tsa tsis sawv, ob rho mus li cas los yeej rho tsis tau li ntag. Ntiab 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 tua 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 ua nws nraub qaum txaij zees caj npab txaij zees lawm xwb ntag. Thaum no Paj Kaub rho li cas los rho tsis tau, rho li cas los rho tsis tau. Rho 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 ua nws Paj Kaub zog ntaug nphaws zaum ntua tib pob txog siav qhi. Tam sim ntawd Maum Nyaj Lwm thiaj li sawv tsees thiab hais rau Paj Kaub hais tias Paj Kaub, zaum no txog kuv zeeg lawm. Maum Nyaj Lwm thiaj li zuag zog rab ntaj, lauj zog rab ntaj xoob xuav los mus. Thaum no Paj Kaub thiaj li tib caum qia nrad tua mus, Maum Nyaj Lwm tib laj nws rab ntaj liab ploog hauv no tuaj mus, tib teb nrov rhuaj ua nws Paj Kaub caj dab tu nrho, taub hau nrov toog nrov nrov rau nram hav, tuag nrov poog zooj nyoos tseg. Maum Nyaj Lwm saib zoj tshuav peb tug tsov zam zis ob cag los mus ua nws nroj tsuag faib hlo los mus, Maum Nyaj Lwm thiaj li tib dig ib lub pob zeb ntawd thaum ib tug tsov tib plhaw tod los ntsiab ntho, ua nws nrov khooj rau lub pob zeb uas Maum Nyaj Lwj muab hlawv ho qhov tshauv liab ploog xiav lus ntawd. Thaum tus tsov ntsiab ntho tau ces nrov poog ua nws lub pob zeb tawg, nrov poog tam sim, ua nws ib tug tsov ntawd qhov ncauj khi tag, tuag tib pob zooj nyoos tseg. Ob tug zam zis los, Maum Nyaj Lwj tib dig ib lub pob zeb rau tus tsov teb rho nws sab tes los mus npuaj ua nws nrov nploj ua ciav nplaum nkaus npaum nkaus zias xwb ntag. Nplaum nkaus rau tus tsov sab tes ces thaum no kub lug lauj, tus tsov ncho ciaj ncho tuag npaum li cas los tsis plam. Tus tsov dhia nrov quag rau tom hav khaub, mus plhawv mus khawb mus plhws kig kuaj kig kuaj rau tod. Hnov lub suab tsov ces quaj nrov mlis mlaus tod xwb, tes ces kub hnyiab liab ploog o nkoos lam. Thaum no ib tug thiaj li nas ntxiag los, Maum Nyaj Lwj thiaj li rov qab tib dig ib lub pob zeb mus ntxiv. Tus tsov ntawd tib plhaw tom ntej txawb ntua rau nram hav tsis raug thiab ntag. Nws tib npuaj tuaj mus, Maum Nyaj Lwj zam zog rau tom ntej, tus tsov khawb tuaj mus ncaj rau ib tsob ntoo, nrov nphoob ua nws tsob ntoo ces tawg dawb pes vog. Tus tsov tib npuaj saud tuaj mus, Maum Nyaj Lwj dov lam rau nram hav, nws tso sa ntws nrad rov qab los rau pem no, tib txiav tuaj mus. Tus tsov zam zog dhau plaws, Maum Nyaj Lwj rab ntaj tuaj mus teb rhais nrheev rau ntawm tsob ntoo, ploj tag nrho ib nrab rau hauv tsob ntoo lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwj tib nriaj los nriaj tsis tau, tsob ntoo qaij kiag los mus nias kiag rab ntaj lawm thiab ntag. Tus tsov thiaj li tib khawb tod tuaj mus, Maum Nyaj Lwj zam zog khawb tib teb ua nws lub tsho ntuag tag nrho. Ces thaum no tus tsov twb tso sa ntws tod tuaj mus tib mos nkaus Maum Nyaj Lwj ua nws nkawd ob leeg dov lam rau hauv av. Tus tsov tab tom rua ncauj loj loj yuav ntsiab tuaj mus rau Maum Nyaj Lwj, Maum Nyaj Lwj xuas zog tau lub pob zeb uas puag ta poob ntawd tib lub kub lug liab ploog xwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li txheev kiag khawv koob ntsiab ntho lub pob zeb ntawd ntsaws nkaus rau tus tsov qhov ncauj. Thaum no tus tsov xo nrov khoom, nws mam saib kiag no ua ciav nplaum ntxias rau hauv qhov ncauj, zoo nkaus lub qhov rhais nrheev rau tus tsov ob tug kaus lauj. Hnov tus tsov ob tug kaus ces kub lug liab ploog ncho pa ua niab. Tus tsov ces xo xo nplawm ncauj rau ub rau no, nti npaum cas los nti tsis plam lauj. Maum Nyaj Lwj thiaj li ya ntxiag tom no mus teb laj nws lub nrig lawj xeeb rov phoob ua nws tsob ntoo tawg tag nrho. Maum Nyaj Lwj thiaj li lauj zog tau nws rab ntaj nrov sib huv los mus. Thaum tus tsov tseem tab tom nplawm ncauj nplawm nplaig rau ub rau no, Maum Nyaj Lwj thiaj li tib ntaj ua nws xub pwg tu kiag los mus rau nram caj dab tu nrho, tus tsov taub hau daug lawm, tuag tib pob rau ntawd. Tam sim ntawd Tswb thiab Dheev Mam nkawd thiaj li hnov dheev tsim dheev los. Ces thaum no lauj, tus tsov uas pob zeb nplaum tes ntawd nplawm npaum li cas dawj npaum li cas los tes tsis plam ntawm lub pob zeb. Nws dawj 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 txog qhov lub pob zeb txias, lub pob zeb mam plam lawm ces nws mam khiav ib sab tes daig puv pauv rov qab los mus lawm lauj. Nws rov qab los txog rau hauv lub zos Txoos Suab, ces nws mam li los quaj ncig qab ze hauv zos lauj. Thaum no nws mam li los qhia tus yawg Txoov Kav hais tias Maum Nyaj Lwj mas heev kawg nkaus lauj, ua tsis tau li cas li. Thaum no yawg Ntxoov Kav chim siab kawg nkaus. Thaum uas nws tus thwj tim ntawd los tib tug ceg ceg tawv thiaj li hais rau yawg Ntxoov Kav hais tias Maum Nyaj Lwj mas heev tshaj plaws li, ua rau lawv yeej txav tsis tau ti li ntag. Ua rau yawg Ntxoov Kav chim siab heev. Yawg thiaj li tib plhaw pem no thiab nyooj lawv txia ntshis ua tus tsov nrov mlauv pem no los mus ntsiab ntho rau ntawm yawg tus thwj tim ntawd xub qwb, tib ncho tib teg ua nws tuag tib pob nrov poog rau hauv av zooj nyoos tseg. Ub, yawg Ntxoov Kav chim siab heev lauj. Yawg thiaj li npuaj nrov poog rau hauv av thiab nyooj lawv, ces tam sim ntawd txawm rhia nrov rhib rhuaj tuaj txawb ntua ntawd nrov poog ob tug tsov, ib tug tsov liab ho ib tug tsov txaij dub. Nkawd saib zoj ua ciav yawg Ntxoov Kav twb muab tus tsov daj ua los ceeb toom rau yawg tib sab tes o nkoos lam thiab paim liab ploog ntshav ces nrog tawv to ntawd tom tuag tib pob tso rau ntawd. Ces yawg Ntxoov Kav thiaj li hais kiag rau ob tug tsov ntawd hais tias, Los Lauj thiab Los Lwm, neb cia li mus txov kom tau nyuag Maum Nyaj Lwj no seb ua ciav cov nyuag no yuav tsis tau kuv hauj lwm li. Yog hais tias neb ua tsis tau, tua tsis tau nyuag Maum Nyaj Lwj ntawd ces neb tsis txhob los kom kuv pom neb ob lub ntsej muag ntawm ko ntxiv lawm. Thaum no Los Lauj txawm ntsia ntsia rau Los Lwm ces nkawd txawm hais tias, Ua li ntawd txiv yawg. Ces nkawd thiaj li dhia nrov ruaj rhuaj ntawd rau tod lawm lauj. Tus tsov ntxoov kav mas npau taws vog xwb ntag. Ces thaum no nyob li ntawd Maum Nyaj Lwj nws taug kev los mus nrog rau nws ob tug thwj tim. Maum Nyaj Lwj ob rau siab ntso qhia txuj ci tes taw rau nws ob tug thwj tim taug kev rhuav los mus. Thaum no dheev mas los nws kuj tshaj lij kawg nkaus li lawm thiab. Maum Nyaj Lwj tau qhia txog kev ntaus nrig laj xeeb thiab kev tso nyuj ciaj zeb ntais rau Dheev Mam. Mas Maum Nyaj Lwj tau hais rau Dheev Mam thiab Tswb nkawd hais tias, cov txuj ci tso khawv koob nyuj ciab zeb ntais no mas yog ib co txuj ci uas siv tau rau tsiaj phem dab txeeg dab qus xwb. Tiam sis yog hais tias coj mus siv rau ib tug tib neeg twg lawm mas yuav muaj kev npam thiab kev txhaum kev xyob txhiaj los rau tus neeg uas tau siv ntawd lub neej loj kawg nkaus. Mas kom Dheev Mam thiab Tswb nkawd ob tug ua kawm yuav tsum tau cog lus rau Maum Nyaj Lwj uas yog xib fwb ua ntej tsov. Yog hais tias nkawd tsis ua raws li tej lus cog mas thov kom tej kev npam kev khaum ntawd rov qab los cob caub cob phum rau nkawd. Ces thaum no Tswb thiab Dheev Mam nkawd thiaj li tau cog lus rau Maum Nyaj Lwj hais tias, txawm yog txhiab niaj pua xyoo nkawd los nkoos tuag lawm los nkawd yuav tsis siv cov khawv koob nyuj ciab zeb ntais ntawd rau ib tug tib neeg twg li. Txawm hais tias tus tib neeg ntawd yuav yog yeeb ncuab thiab yog txheeb yog ze los xij, yuav tsis muaj kev siv cov khawv koob tso nyuj ciab zeb ntais qe zeb qe hlau no rau tus tib neeg twg li. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tau rau siab ntso qhia rau Dheev Mam thiab Tswb nkawd, tiam sis Dheev Mam kuj yog ib tug uas yog tus hlob ces nws kuj muaj cim xeeb zoo. Tab sis nyob li ntawm Tswb los nws kuj yeej kawm tau ntau txoj khawv koob kawg nkaus uas yog cov khawv koob yees siv, yees kom tej tog khaub tog tsuag cia li muaj sia lossis yees ua tsiaj. Mas cov khawv koob no kuj yog ib cov khawv koob uas pab tau ntau tsav ntau yam kawg nkaus li thiab. Tiam sis tam sim no Tswb nyuam qhuav yees tau tej yam me me xwb, luaj li daim nplooj rov qab los rau tej koob, los mus rau tej kab mus ntsaum nas noog xwb. Nws tseem yees tsis tau tej yam loj loj kom luaj nkaus li tej tib neeg. Ho Dheev Mam ces rau siab ntso kawm tej khawv koob txuj ci uas yog khawv koob ntaus thiab tiv thaiv yus tus kheej xwb. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham los tso tseg li no. Tej zaum kuv yuav tsis yog ib ntu ntev ntev kom txaus rau peb sawv daws mloog kom pom peb khaws. Tiam sis kuv vam thiab cia siab hais tias yuav tsis tau txoj kev lom zem rau kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws mus li ib nyuag pliag. Es yog li txuas ntxiv lub sij hawm hnub tom ntej no, thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw npaj siab tos mloog Maum Nyaj Lwj ntu yuav los tom ntej no seb ho yuav lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.